malam harinya, berpuasa di siang harinya. Meunyoe na umpama jih di gampông tanyoe nyoe, ibu bapak, ureuëng nyang puasa sithon hana ipiôh, tahajud sithon hana pernah berhenti, nyoe ibu bapak pahalanya sama ngon saboh langkah untuk menuju dara, apa nan jih, seulangké menuju ke rumah calon dara baru. Pakon rayeuk pahala seulangké? Karena yang diusahakan oleh seulangké menghalalkan apa yang pernah Allah haramkan sebelumnya. Meunan. Na tanyoe di Paya Guci ureuëng puasa sithon hana ipiôh-piôh. Pat tacok. Meunyo lam buleuen Ramadhan di tuboh rata sagoe puasa. Hanjeuet meudiyeueng. Bék sithon. Seulangké saboh langkah sithon, dua boh langkah 2 thon. Oke. Linto di Paya Guci, dara barô di Paya Guci. Oke, hana masalah. Toe seuba. Tapi coba. Linto inoe di Paya Guci, dara barô di Nagan Raya, padub boh langkah? Nyang Gunong Baibon dong pih na peue ata beudah. Bang Baibon. Oh, nyan kamoe Teungku, meunyoe ka kamoe jak keudeh Teungku, hana lé ngon tapak kamoe jak, ngon moto kiban Teungku. Meunyoe ngon moto cara hitong pintin ban moto padub goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah, 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Ya Allah, luar biasa pahala seulangké. Yang kedua, nyoe pahala seulangké. Yang kedua, ucapan yang dikeluarkan oleh seulangké bak wali dara barô dalam hal meuminang ini dinilai tasbih di hadapan Allah. Ikamoe bak masjid, ikamoe bak meunasah inoe. Ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Seulangké kon nyan jikheun. Kana ureuëng po bang. Kana ureuëng po bang sama pahala ngon subhanallah kamoe bak meunasah. Dub nan rayeuk pahala seulangké. Keujeuet rayeuk that Teungku pahala seulangké geujok lé Allah Taala Teungku. Pakon jeuet rayeuk that pahala seulangké geujok lé Allah Taala? Alasan keudua, karena seulangké rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto, oh seulangké geulantoe. Nyan dah. Mai tanyoe meunyoe icok keu geulantoe, peue ma masalah, na talakée, duek ju. Ilôn han ibi lé inong lôn Teungku meukawen dua boh Teungku, iji kheun beurak gob. Hana kulakée mak, beucong hana kulakée. Linto nyang lôn mé keunan uroe nyan ka iplueng. Man malée keuluwarga icok lôn, lôn duek ju inan. Meunyoe gét-gét takheun ibi. Tapi lheueh nyan oi peucampli. Ai teun dong sigoe. Peucampli, peucampli deh puléh nyang kon kana dua boh inong tanyoe. Deh, kan setiap sesuatu yang besar itu butuh pengorbanan dia. Cit ka lheueh meunan jih. Ipeucampli teun dong, ha. Akhirnya. Dah ya? Nah ya, nyan pahala seulangké. Jadi ingat, untuk mencapai dua boh pahala nyoe Teungku kiban peue mandum seulangké meuteumé? Han. Seulangké nyoe mesti memenuhi dua syarat. Yang pertama, untuk meuteumeung pahala seulangké nyoe, di seulangké ibu bapak, yang pertama, tidak mengharapkan sesuatu dari keluarga linto. Hana mengharapkan péng minyeuk, hana mengharapkan nan gobnyan gleh lam keluarga linto. Hana jeuet peumbong-bong droe, tapi peucit niet até gobnyan karena untuk mempersatukan dua orang manusia untuk mengikuti sunnatullah, sunat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunan, nyan niet. Bék lakée péng minyeuk. Ma meunyoe ijok kiban Teungku, meunyoe ijok cok. Lakée bék. Nyang keuh maka tanyoe keuluwarga linto, watée tayue gob laén jak kalon aneuëk gob untuk aneuëk tanyoe, itanyoe bék pura-pura tulo. Jok. Jok. Pajan manjak bang? Singoh lôn jak, nyoe pat péng 500 keu minyeuk moto, minyeuk Honda. Bék lé. Meunyoe ikheun bék lé, paksa. Sebab bék lé phon na karena hana mangat. Ni. Oh, banyak paksa. Bék enteuk ban ipeugah bék lé teutarek pulang, menyesai. Alah, mek lé bak bék nyan geude. Ah, meulah gob, paksa jih, beubiet-biet tajok, jih jok bék jok ngon singke. Bék jok keu nyan. Jok biet-biet. Dah ya. Nyang keudua, seulangke bék sulet. Nyan ingat bang, le that seulangke sulet. Nyang gét-gét mantong bak linto dipeugah bak wali dara barô, sementara aib yang tersimpan pada diri seorang linto, dia umpetin baik-baik. Nyoe hana bisa, sebab na aib bak linto nyoe bang, nyang wajéb tapeugah bak wali dara barô dan bak calon dara barô. Wajéb. Zalim meunyoe hana tapeugah. Desya meunyoe tasöm. Nyoe aib nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Toh aib nyan. Pertama, nyang wajéb tabi tée apabila linto keunong peunyakét supak. Nyang keudua, apabila linto peunyakét kusta. Kusta turi? Kusta. Nyang keulhèe, apabila linto nyoe watèe muda-muda buleuen ilap-lap. Pungo. Nyan wajéb kheun. Bak lôn na sidroe linto bang, akai gét, keureuja uroe malam item. Tapi watèe muda-muda buleuen beugét-gét biôh bang, item masôk siliweue bak ulèe siga mak. Nyan wajéb kheun. Meunyoe hana singoh lheueh meukawen, ilap iceukik dara barô, maté pré. Desya lé. Beda ngon aib ubit-ubit. Lagèe contoh meukurab, nyan bèk lé kheun. Akai gét bang, rupa ganteng bang, keureuja uroe malam item bang, tapi kurab ibi-bi nyoe bang. Nyan hana payah kheun. Sebab kurab nyan mangat puléh. Cok seulendé kuto, dabo jinan. Adé bak aspal siat, teupulik kurab. Nyan na trép jih kurab nyan. Nah, ya. Nah, ya. Yang datang melamar Aminah kepada Wahab ketika itu Abdullah bersama Abdul Muttalib. Dah. "Assalamualaikum," kheun lé Wahab, kheun lé Abdul Muttalib bak Wahab. "Waalaikumsalam." Piôh Abdul Muttalib gét. "Peue na tujuan gata trok keunoe Abdul Muttalib?" "Na tujuan lôn Wahab." Yang pertama Wahab, nyoe to the point mantong, langsung dalam inti permasalahan mangat bagaih selesai. Yang pertama Wahab, lôn hadir keunoe jak u rumoh gata, yang pertama lôn jak saweue gata. Yang kedua, lôn ingin mempererat tali silaturahmi geutanyoe, tali persaudaraan kita. Bah keu lewat moto lé. Ayo moto. Jok jalan biôh. Ime sigoe enteuk. Ayo jalan biôh, ayo moto. Moto LPG. Ah, na moto. Keunoe kalon moto, peue teukalon? Manteue dak keu awak nyoe? Ilôn kukalon cit. Dah. Ha, cuba. Keunoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada. Beuseulamat, ya Allah, beuseulamat bak jalan. Nyan macam jak mita raseuki. Inoe hat uroe gohlom mupat rumoh. Nyan uroe u rumoh ilap-lap ma sigoe-goe inong, ma mangat asoe tanyoe. Kalian itu harus mengerti sebenarnya. Perjuangan kami seorang suami untuk mengais rezeki untuk kalian bukan semudah kami membalik telapak tangan, tidak. Nyawöng nyang kamoe sabong. Nyan lé dari pat na hom. Makanya hargailah, hargai biôh. Tanyoe lakoe lagèe nyan cit. Bèk tapike hék inong tanyoe mita raseuki, inong hék cit i rumoh. Peusiblah aneuk, peumanoe aneuk, jak intat beuet aneuk, kemudian magun seumeurah mandum inong tanyoe. Jadi saling menghargailah. Insya Allah ngon demikian aman dalam keluarga. Ka, kon nyan peureulèe peugah, nyang jih bunoe ilèe. Yang pertama Abdul Muttalib, yang pertama Wahab, lôn jak saweue gata, yang kedua ingin mempererat tali silaturahmi ngon gata. Lôn ingin toe tali persaudaraan tanyoe. Maksud gata Wahab, Abdul Muttalib nyoe peue? Geuh nyoe Wahab, lôn ingin lam batin lôn aneuk gata nyan beujeuet keu aneuk lôn, Aminah nyan beujeuet keu aneuk lôn, Abdullah nyoe beujeuet keu aneuk gata. Lôn pinang aneuk gata Aminah untuk jeuet keu peurumoh aneuk lôn. Kiban meunurot gata? Geubot jaroe Wahab watèe nyan watèe seraya mengucapkan puji kepada Sang Ilahi Rabbi. Alhamdulillah, ya Allah. Abdul Muttalib, meunyoe nyan keinginan gata Abdul Muttalib, lôn teurimong ngon lapang dada. Oke, alhamdulillah. Lamaran diterima, peuteuntèe uroe akad nikah, peuteuntèe uroe intat linto. Nyoe hana payah kepala-kepala dusun lé. Hana payah KUA, KUA cocok rekom, hana payah lé, meu-KUA gohlom teubiet lé watèe nyan. Jih nyan laju. Ka jeuet, peuteuntèe uroe akad nikah, peuteuntèe uroe intat linto. Ka oke, oke, ka deal, deal. Akhirnya minta izin Abdul Muttalib dari rumah Wahab. Tapi hana geuwoe. Geupiôh bak saboh rumoh teuk. Inan cit rumah saudara daripada Wahab bernama Wahail. Inan na sidroe aneuk inong cit, sepupu Aminah, ya, yang bernama Halah. Piôh keunan geujak lamar, mak nyan sidroe teuk. "Assalamualaikum, Muhail." "Waalaikumsalam." "Piôh gét. Lôn ban kuwoe rumoh Wahab mantong lôn jak lamar aneuk Wahab Aminah untuk aneuk lôn Abdullah. Alhamdulillah, Wahab ka lheueh geuteurimong pinangan lôn, ka lheueh kamoe peuteuntèe uroe intat linto, ka lheueh kamoe peuteuntèe uroe akad nikah. Tujuan lôn trok keunoe Wahail, sama lôn jak lamar teuma aneuk gata sidroe teuk si Halah." Meubingong teuk Wahail. "Aminah untuk Abdullah." "Ma aneuk lôn Abdul Muthalib talamar untuk soe?" Geukheun Abdul Muthalib, "Untuk lôn." Kheun lom Wahail, "Lah mak lom cit." Rencana. Nyoe bèk teubayang lam ulèe tanyoe adék abang, seolah-olah nèk Nabi memperturutkan hawa nafsunya ketika Abdullah anak yang menikah, beliau juga ingin menikah beusigong Abdullah. Kon geupeuturot hawa nafsu. Hana ureueng nyang paleng mulia niet lagèe Abdullah meukawen, lagèe Abdul Muthalib meukawen nyoe di dalam donya. Peue niet Abdul Muthalib meukawen sigong Abdullah? Ah, nyoe cerita. Tacerita biu. Supaya bèk kuto pikiran tanyoe keu nèk Nabi. Bèk tapike nèk Nabi ureueng cilek-cilek. Sebelum pinangan ini terjadi, Abdul Muthalib nyan ibu bapak pernah berdagang ke Yaman. Yaman teupat, Yaman, Yaman. Lewat Baibun, wék-wék. Bupat tatupat Yaman atom tajak. Nah, yo. Di Yaman watèe nyan na sidroe pendeta yang begitu mengerti tentang asoe kitab Zabur. Beliau selalu membaca kitab Zabur. Baca, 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 baca. Akhirnya bak saboh uroe pendeta nyoe geuteubiet u pasar. Geukalon lé pendeta nyoe watèe nyan Abdul Muthalib teungoh meukat. Kalon dari jiôh nyoe laén nyang meukat sidroe nyoe. Beda ngon nyang meukat-meukat laén. Akhirnya selesai meukat Abdul Muthalib, geupeutô pendeta nyoe bak Abdul Muthalib. "Assalamualaikum, Nak." "Waalaikumsalam." "Dari pane, Neuk?" "Lôn dari kota Mekah, Pak." "Kota Mekah." "Nan?" "Abdul Muthalib." "Oh, Abdul Muthalib. Na lôn tuan, Pak." "Boleh Bapak tengok telapak tanganmu, Nak?" Geulakèe kalon tapak jaroe. Kira jih kakak ibu abang adék, ileumèe kalon tapak jaroe nyoe kon dari nèk tanyoe mantong. Bahkan dari nenek Nabi dulu sudah ada. Pakon? Bak jaroe sidroe-droe ureueng nyoe tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Maka jih dalam agama tanyoe deh, apabila tanyoe ingin meminang seorang perempuan, sebelum kita pinang seorang gadis, na istilah lam agama tanyoe, lam syariat tanyoe bertaaruf nani, untuk memperkenalkan diri. Watèe bertaaruf nyoe keuh boleh dalam agama tanyoe takalon sidroe inong sebatas muka dan telapak tangan. Sip na takalon. Sabab pakon? Watèe takalon muka sidroe ureueng inong nyoe tersimpan 1000 rahasia tentang tubuhnya. Takalon tapak jaroe sidroe ureueng inong tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadian seorang perempuan itu sendiri. Maka untuk tapeuriksa ureueng inong seubeutôi jih hana meucéh ban tapeuriksa ban saboh alam ah. Bèk deuh bana, lôn keuneuk meukawen ngon kah, payah kupeuriksa ban saboh ilèe. Oh, hanjeuet. Iji sép mantong muka ngon tapak jaroe. Nggih nyan. Meunyoe jinoe tanyoe hana tapeuriksa lé, asai glé. Haya aju. Maka, hana teupeue lheueh ploh beudak inong ka teupeue, oh, mak anco dak kau. Inong ka teupeue. Jameun natural dah. Paleng na beudak jameun kon beudak pambo. Ha kan? Jinoe. Nyang skincare nyoe, nyang skincare jih, kemudian alas nyoe, alas jih. Na 14 lapéh ateueh nyoe. Wah. Makanya kalau dilèe jameun, jameun dilèe kakak ibu ya, jameun dilèe, zaman dulu, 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 nyoe dulu. Apabila na sidroe agam galak keu sidroe aneuk inong ingin meminang perempuan itu, nyoe geupak ta'aruf ilèe, geupeumeurumpok ilèe. Geupeumeurumpok. Biasa kalau daerah kamoe ideh blah deh kakak, geupeumeurumpok bak saboh rumoh ureueng tuha. Nyan inan geupeuduek inan. Nyan duek bak ruang tamu, calon linto, calon dara barô. Ureueng tuha lom dari dapu. Cit ka meunan dilèe, ureueng tuha lom dari dapu. Lom keurok pintoe, apaih peue hana apaih, nyoe duek keu inoe. Ha, nyan hana marit-marit duek nyan, malèe. Ikeue linto peuduek ie kupi, ikeue dara barô peuduek ie teh saboh. Nyan ie teh ngon ie kupi hana mat-mat, malée. Meunyoe jinoe tapeulaku lagée nyoe, ék seulamat ie kupi nyan. Mi bokom disueb dua-dua. Ha. Ya kan? Dilée han, malée. Inong lalée puta-puta jilbab lagée nyoe. Kalon lé, geuh nyan, malée. Agam, lalée ngon boh ceumucut. Cok boh ceumucut. Makai boh ceumucut nyoe keunangan nostalgia di zaman dulu. Nyoe boh ceumucut nyoe adalah andalan ureuëng keuneuk meurumpok ngon inong. Bék putôh bahan tambong lam bak ceumucut ilée. Oh, tuha-tuha tanyoe dilée lagée nyan. Mangat na buet. Enteuk meunyoe hana teupeukheun bot nyan. Ka habéh boh ceumucut, beuneung-beuneung iliweue bot. Jameun, jameun. Inan geutanyoe eunteuk tamarit ngon inong. Dek, nyoe reuncana lôn keuneuk peumeukawen, adak jeuet kawen nyoe dak jeuet cre beucre maté, tanyoe bék cre udeb malée keuluwarga di masa nyang akan datang. Jadi sigohlom meukawen payah lôn bite bak kah ilée lôn ureuëng hana, lôn ureuëng keureuja brat, ilôn ureuëng keureuja lauteun. Eunteuk bék sampoe eunteuk meunyoe teukeudi ka jeuet bak kah eunteuk jeuet bak lôn meunyeusai kah lé ka meukawen. Meunyoe eunteuk kumé kah lagée awak laén dimé inong tieb seupôt jak meu'en kadang meunyoe ngon lôn hana. Lôn ureuëng meumita, lôn ureuëng keureuja. Nyang payah tabite bék meunyeusai dudoe. Maka leubeh gét taceurita pet dibanding ceurita mamé. Pet dilée dudoe mamé. Kalau taceurita pet jinoe, pet bak ujong, hana masalah cit ka jiteupeue pet. Nyoe meunyoe taceurita mamé jinoe, pet bak ujong, itinggai tanyoe lé inong tanyoe bang. Makanya adék-adék lôn kalian itu kan mesti sadar. Hana peue-peue deuh taém nyoe bak inong. Nyoe seolah-olah pakai iPhone. Oh, leungkap lah inak. Mutang golom glah lom. Ngon singoh paté-paté. Bèk lagèe nyan, jih apa adanya. Kami perempuan tak suka menengok kalian itu menampakkan peusam gasien peuleumah kaya. Atuk lom, atuk. Atuk LPG bang. Selamat bak jalan ya Allah. Ah, sabar keunoe, keunoe. Keunoe. Dah ya. Adikat, peugah. Barô tanyong lé nyan. Tanyong lé linto bak inong. Nyoe jinoe lagèe nyoe, lôn peugah bak kah, lôn keuneuk meukawen. Meunyoe bak lôn, kah ka jeuet keu inong lôn. Meunyoe bak lôn, meunyoe kah ka jeuet keu inong lôn. Lôn tanyong bak kah jinoe dek, ilôn peue jeuet keu lakoe kah? Pèh tatanyong, bèk tanyong droe siribèe galak keu jih. Iji meuhawai hana geutanyoe. Nyan lheueh meukawen teungoh hanco. Tanyong, lôn galak keu kah, ka jeuet lôn inong lôn kah. Cuma lôn tanyong bak kah jinoe, lôn ék jeuet keu lakoe kah? Meunyoe iseungab inong, jiiem inong, hana iseuôt, nyan meunandakan oh. Sebab ureueng inong hana beurani peugah oh. Malèe. Diamnya seorang perempuan menandakan oh. Inoe kitubit kaedah, as-sukutu tadullu ala ridha. Diamnya seorang perempuan menandakan oh. Itanyoe beumuphom, bèk tapaksa, ka seuôt. Nyek-nyek dah kah, tapi kan tu. Maka itanyoe agam odeh bèk lak meusiat beuna lam dayah, beumuphom. Inong hana peugah, "Jeuet, jeuet, jeuet lôn keu lakoe kah, jeuet, jeuet, jeuet." Han. Iem, iem, malèe. Lagèe nyan. Inan keuh teuk lé takalon lagèe nyan, baru takalon. Meunyoe ka oh lagèe nyan, ujong lôn kalon lé. Nyoe ambulan oh. Bulan. Nah, gimana? Nyoe lagèe nyan cuba lôn kalon lé tapak jaroe kah. Paih, teungoh bèk meunyeusai. Lôn tapak jaroe, bèk mat kalon dong. Hanjeuet mat jih, kalon dong. Meunyoe jinoe, Allahu a'lam. Inong keu takalon. Oh, pas. Meunyoe garéh ateueh ngon garéh yup hana meusambong, cocok. Tapi meunyoe meusambong garéh ateueh ngon garéh yup, rayeuk mau yup nyan hana peukarat. Boros, COD siat-at trok u rumoh. Awak paket hana payah itanyong lé jika itupat. Ban takalon meusambong umak ancu dak goe jaroe ka. Bèk cerita-cerita bak gob lé nyan, seb itanyoe dong. Lagèe nyan. Tapi meunyoe teukeudi takalon garéh nyoe ubit, keumudian thon u yup hana meusambong, nyan hemat, subhanallah. Nyang meunyoe meurumpok inong lagée nyan raseuki tanyoe, bang. Raseuki tanyoe deh. Nyang meunyoe tajok péng bak jih sijuta uroe nyoe, maté mak nyang han teubiet lé péng nyan. Meunyoe ka itamong lam jaroe péng, hana iteubiet. Adak malaikat maut, malaikat maut ka lagée. Nyoe kacok péng sijuta ka pinah-pinah, nyoe lé aneuk tanyoe teungoh hidayah peureulée péng, ka som biôk, gét. Nyang isom péng bék tanyoe, Iblih hana itupat. Nyan duek. Nyoe ureueng inong hemat. Mungken abang-abang lôn pernah nyoe, kadang-kadang na tateumé nyang model lagée nyan. Kriet. Payah. Perhitungannya luar biasa. Bloe es krim aneuk ka ibileueng. Nyoe ka lheueh bunoe tuboh. Nyoe adé. Nah kan? Nyoe ureueng inong lagée nyoe meukarab ban teukeudi putôh tanyoe, hana peue talakée barang ka. Hancô tanyoe. Na péng 10 ribée na masam dak ka dari beungoh na keunoe rukok lagée peurampok na meuteunyeutée. Meunyoe kujoe baba na péng 10 ribée na, hana péng. Péng barô ka jok keu 10 ribée, hana péng bicah. Meumangat asoe nyoe. Tapi ureueng inong lagée nyoe, nyoe keuh ureueng inong nyang ingat dan sayang keu lakoe di masa nyang akan datang. Lam baten ureueng inong lagée nyoe peue? Ya Allah, nyoe lôn simpan péng nyoe. Lakoe lôn hana sabe sehat, ya Allah. Saboh masa kadang jih ngon jih sakét, lakoe lôn gobnyan sakét. Watée sakét lakoe lôn na peue lôn cok ngon lôn peuubat lakoe lôn. Lakoe lôn hana sabe na keureuja, teukeudi peureulée rukok teungoh na ngon peue lôn jok péng bak lakoe lôn. Gét nyan, ureueng inong lagée nyan ingat. Dak. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Sebab meunyoe ileumèe tapak jaroe nyoe, meunyoe ureueng tuha tanyoe nyang putôh ileumèe tapak jaroe, geuteugon mantong sigoe, tapeudeuh, geutudub padit droe aneuk tanyoe lheueh tameukawen teungoh lahé, dub nan. Nyoe ileumèe titen dan ilmu kebiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi brat keu ujeuen. Nyan ileumèe titen. Ilmu kebiasaan. Deungon na. Iya, Pak, cuba Pak kalon tapak jaroe lôn, Pak, padit droe nyoe. Nyoe kalon tameukawen na. Padit droe aneuk lôn teungoh lahé. Insya Allah neuk lheueh ka meukawen singoh, nyoe na lé aneuk kah singoh. Nyoe lé droe lahé. Nyan bit lé. Lheueh lahé lé hana peutakarab, dak tamuprang dak tahé duit lé. Teutap lé, cit lé. Keucuali tagantoe mak ai. Ha, oke nyan. Tapi meunyoe na ileumèe nyoe mantong bak tanyoe jinoe ibu bapak di gampông tanyoe ureueng tuha, oh bèk kalon barang gaho. Meunyoe lé teubiet jeuet lah, ma meunyoe 15. Makon putôh seumangat tanyoe mah. Lôn teugok, Pak. Puh iteugot. Mak. Geunap oi teubiet nyoe. Nyoe le nyoe. Nyoe mak ai beutimang dak ka mita. 15 itron. 15 itron. Itanyoe bèk 15 jameun jinoe lé cot ôk bak tapeutimang nyoe. Lé cot ôk tanyoe. Maka nyan, nyoe ureueng tuha. Sebab ureueng tuha tanyoe dilèe hati-hati that di bidang nyoe. Hati-hati sekali. Sampai-sampai kalau daerah kamoe deh ibu bapak inoe hom lôn hana lôn tom inoe, nyoe keu nyoe baru trok lôn keunoe mungkin ya. Inoe ngon ibu bapak inoe, gohlom pernah bergaul. Daerah kamoe deh ibu bapak, daerah lôn ideh di Pantai Barat Selatan, di Labuhan Haji Aceh Selatan ideh. Trok bak pupok peuraja na watèe peukawen aneuk. Dilèe jinoe hana teumeu pupok lé. Awai mupok gohlom pupok peuraja. Dilèe, pupok peuraja nyan penting. Nyan ileumèe titen, ilmu kebiasaan. Bèk supaya bèk kreueh ban keue ngon ban likot. Inan, kalon lé ureueng tuha tanyoe. Nyoe na sidroe ureueng keuneuk peukawen aneuk, keumudian jak bak ureueng tuha, jak peugah soe nan. Pak, lôn aneuk lôn keuneuk meukawen, nyoe linto, nyoe dara barô. Aneuk lôn dara barô, nyoe linto. Kiban Pak, cocok. Soe nan linto? Nan linto Mansur. Umpama, nan dara barô, nan dara barô Suryani. Umpama jih, itanong siat, hana cocok. Pakon hana cocok? Mansur peuraja limpeuen, Suryani peuraja kleueng. Kleueng. Kleueng nyoe sabe ingin di ateueh. Limpeuen meunyoe meurumpok ngon kleueng, walaupun bisa limpeuen, jiputa lé kleueng, teusuet dah limpeuen. Makna jih peue? Lakoe sabe talo ngon inong, meutamah desya inong singoh bak lakoe, kreueh ban keue ngon ban likot, kureueng cocok. Geuh nyan. Mam nyoe keuneuk peukawen ju kiban, teuseurah bak kah, ka peukawen ju. Tapi keubiasaan ni meunan. Talakée bèk, ka peukawen ju. Kon meunan ni jih biasa jih. Meunan na ureueng tanyong lom, nyoe soe nan ni? Nan agam Wadi. Nan inong, nan inong Wati. Nyan cocok. Pakon cocok? Wadi peuraja keubeue. Wati peuraja canggu. Keubeue galak meu'èk lam kubang, cangguek galak meu'èk lam kubang, tapeukubang-kubang ju dua i. Maknai seujalan, seuarah, seujalur. Sabe-sabe jeuet. Teukeudi lakoe keuneuk bantu seumeujid hana payah peugah bak inong cit jeuet. Nyoe lôn na péng 500 ribèe reuncana keuneuk bantu seumeujid kiban. Nyoe ho na péng bak lôn 200 teuk bang, ban tamah ju bantu seumeujid. Jeuet 700. Seujalan. Ramé tanyoe agam nyoe hana tem beuramal bang kareuna teuingat tanyoe keu inong. Na péng 500, tabloe seumén untuk seumeujid jeuet, untuk meunasah jeuet. Tawakaf seumén untuk meunasah jeuet. Nyang na péng 500 ribèe nyan. Ah, 500 ribèe mandum laju. Nyoe aneuk sikula na péng. Nyang ka lewat apa? Empet-pet pada nyoe. Itanyoe inoe keu lé nyang gagal beuramal. Pakon? Hana seujalur, hana seujalan. Meunan. Na ya? Ayo, mak mana? Na nyang ureueng tuha tanyoe dilèe nyan meu-èm bileueng nan. Lheueh geubileueng nan ureueng inong ngon huruf hijaiyah, geubileueng nan agam. Lheueh bileueng nan agam geupeusaho nan inong ngon nan agam geubagi limong. Meunyoe lheueh geubagi leubeh sa, nyan raseuki mudah lheueh meukawen. Nyoe ileumèe titen teubeutôi jih. Kon ileumèe pasti. Kon hana tapeucaya that keunan, tapi keubiasaan jih meunan. Kalau leubeh sa, nyan bulan purnama ikheun. Kalau tabagi nan inong ngon nan agam, tabagi limong, leubeh dua, teulaga di bawah bukit. Lagèe nyan. Meunyoe tanyoe tameukawen ngon sidroe inong, lheueh tapeusaho nan tanyoe ngon nan inong, tabagi limong, leubeh sa, leubeh sa. Nyan bulan purnama meunyoe rot raseuki lam keuluwarga tanyoe. Mudah raseuki. Peue mantong tamat jeuet keu péng, jeuet keu raseuki. Kon na lagèe nyan di gampông tanyoe? Peue geumat jeuet keu raseuki. Itanyoe meupingkui ulèe u yup hai teubi-teubi. Igobnyan lok, lok jeuet keu péng, lok jeuet keu péng. Itanyoe breuh jeuet keu lok. Ya kan? Kon na lagèe nyan? Nah. Ci perhati-perhati. Kemudian nyang keudua, meunyoe tabagi-bagi enteuk leubeh limong. Leubeh dua. Leubeh dua, nyang mana? Leubeh dua, ngon langga bawah bukit. Laga tu. Mon bak alu, mon bak alu adak musém krueng teutap hana hantu. Adak putôh-putôh umpama lam keuluwarga, han putôh habéh. Hana payah tameungèng bak gob. Nyan leubeh dua. Nyang ié biôh teutap na, meunyoe musém ujeuen peue lom. Keumudian nyang keulhèe, meunyoe leubeh lhèe peue teungku, abèe ateueh tukok. Abèe ateueh tukok nyoe raseuki na lah, tapi meunan na meunan habéh. Kon na, ya? Abèe na ateueh tukok, ipok lé angén habéh ju, pok lé angén habéh ju. Lagèe nyan geutanyoe meunyoe keunong nyang namboi lhèe. Raseuki sabe na. Nyoe uroe nyoe meuteumé 4 juta umpama jih. Ka meuncrét mak ai. Meupéng 2 juta, awak bank ka ilum-lum tanyoe binéh rumoh. Cit na dong hôi teubiet nyang iduek hai tem. Raseuki na, tapi iduek hana lagèe nyan. Untuk simpan hana, tapi untuk uroe-uroe na. Meunan. Meunyoe leubeh peuet bak keutapang rampak, bak keutapang rampak nyoe ibu bapak, meunyoe iteumé meuôn, iteumé meuôn teutôp bumoe. Dub na. Tapi iteumé meuluroh ranteng tinggai. Meunyoe leubeh peuet nyoe, iteumé kaya, rukok ngon péng itot. Iteumé gasien, teuadé rukok pancong. Wah, geuh nyan. Pi meunyoe leubeh limong, lheueh tabagi limong, nyoe agak meukarat tanyoe. Toh meukarat, rumoh tirih, gali lubang tutup lubang. Cok inoe, cok udeh, cok ideh, cok inoe, cok ideh, cok inoe, kemudian beulanja keu nyoe, cok ideh, mutang ideh, cok inoe, mutang inoe, cok ideh, nyang keu lagèe nyan. Cit ka lagèe nyan, bang. Biasa perubahannya ketika anak kita lahir. Makanya bang-abang lôn nyang posisi lagèe nyoe, bang, aneuk saboh hana meuubah lom, saboh teuk. Hana cit ka dua boh hana meuubah teungku, tutoh saboh teuk. Ka lhèe teungku hayak ju saboh teuk. Ka nam teungku peugeunab ju tujoh. Mangat saduek ngon uroe. Lagèe nyan jih. Biasa watèe beulahé aneuk akan beurubah itu kebiasaannya. Nyoe ileumèe titen ureueng tuha. Ka tawoe bak sot, tawoe bak sot. Abdul Muthalib, sipak kalon dapat jaroe gata aneuk. Kalon dapat jaroe. Tersenyum pendeta ini ketika menengok telapak tangan Abdul Muthalib. Neuk, jeuet pak kalon sigoe teuk neuk. Meunan geukalon nyang keudua lé pendeta nyoe ibu bapak, langsung pendeta merangkul Abdul Muthalib, geupeuluk, geupangke Abdul Muthalib. Meutuwah that tuboh gata neuk. Meunurot pak kalon kali nyang peurtama tapak jaroe gata na tanda inan meutuwah bahwa akan lahé sidroe nabi dari keuturonan mu nak. Tapi pada kali nyang keudua ketika bapak tengok tadi nak, na masa lahé nabi dari keuturonan gata sudah dekat sekali meutuwah. Nyoe paleng teulat, meunyoe kon aneuëk gata nyang geuangkat sibagai rasul akhiruzzaman, paleng teulat meutuwah, cuco gata akan geupeujeuet lé Allah khatamun nabiyyin, peunutup nabi-nabi. Watée geukheun lé peundeta nyan lagée nyoe, Abdul Muthalib hana lé inong, peue tapreh? Boh arak nyoe. Maka jih geupeukawen Abdullah, geumeukawen gobnyan sidroe teuk, seolah-olah lam batin Abdullah watée nyan peue, niet até meukawen supaya cepat proses kelahiran baginda na, tiek tambang. Nyoe meunyoe kon aneuëk lôn jeuet keu nabi, aneuëk Abdullah, meunyoe kon aneuëk Abdullah ka pasti aneuëk lôn, meunyoe kon aneuëk lôn berarti aneuëk Abdullah, meunyoe kon cuco lôn berarti cuco aneuëk lôn, meunyoe kon aneuëk lôn berarti ka aneuëk Abdullah, meunyoe kon cit aneuëk Abdullah berarti ka aneuëk lôn, meunyoe kon aneuëk lôn berarti ka aneuëk Abdullah. Lagée nyan. Tiek tambang. Itanya semakin banyak kita menambang, semakin besar kemungkinan akan kita dapatkan apa yang kita tambang. Lagée nyan jih. Alhamdulillah, Wahail geuteurimong pinangan Abdul Muthalib. Ka jeuet, meunyoe oh gata keuneuk nak tukeue aneuëk lôn, gata memang pingin aneuëk lôn jeuet keu peurumoh gata Abdul Muthalib, ka jeuet, lôn teurimong ngon lapang dada. Oke, alhamdulillah. Tapeurintah uroe intat linto ju akad nikah atas asra. Geukheun lé Wahail watée nyan, lôn seurahkan bak gata Wahail, oh, bak Abdul Muthalib. Meunyoe seurah bak ulôn Wahail, tapeusigoe ju acara ngon acara Abdullah. Kiban? Oh jeuet, peusigoe. Maka jih abang ya, saboh riwayat geupeugah, kalau geukheun dalam kitab Surujud, pakai dilée. Man jinoe ka tapakai tanyoe. Man kiban teungku nyoe ka tapakai tanyoe teungku, hana masalah, pakai ju, uleue pih hana pakai lé. Uleue pakai kula kama. Cantik ular. Ular lam surga itu bersayap. Sayapnya terbuat daripada zabarjad atau zabarjud, permata hijau. Uleue lam syeuruga na gaki, pakai kaki. Kaki uleue terbuat dari emas dan perak. Uleue lam syeuruga meusisek daripada mutiara sisiknya. Oh ya Allah, cantik sekali ular di surga. Itamong meurak isah bak uleue. Uleue. Na jamé ata kah i luwa. Hana ikheun Iblih. Meunyoe ikheun Iblih hana iteubiet uleue. Toh, uleue, ka kalon keudroe kah? Iteubiet keu uleue. Uleue kon panyang. Badan sikan u luwa, badan sikan u dalam. Ban jikalon Iblih. Kah Iblih. Uleue bahasa Indonesia jih. Ada apa, Iblis? Sini lu, ikheun. Peue? Bantu lôn jeuet. Bantu peue? Ka peutamong lam syeuruga untuk yang terakhir kalinya hawa, lôn keuneuk kalon syeuruga lheueh nyoe ka hana lôn kalon lé untuk selama-lamanya. Spontan ular menjawab bak watée nyan. Uleue, Iblih, ha, ék lôn. Nyan jawaban uleue. Ha, ék lôn. Inan keuh Iblis melancarkan serangan rayuannya. Ular, inikah jawaban seorang teman yang setia, ular? Han keuteuingat watée gata mantong lam syeuruga, lôn mantong lam syeuruga, gata pernah takalon lôn, lôn pernah lôn kalon gata. Gata pernah tapeugah haba ngon lôn, lôn pernah tegur sapa ngon gata. Ketika saya tersisih, terasing lagée nyoe, wahai uleue. Lôn lakée bantu bak gata, gata harapan satu-satu jih lheueh nyoe hana laén uleue. Ha, ék lôn jawaban uleue. Nyoe jawaban sidroe ngon nyang seutia uleue. Uleue nyoe bang bagah weueh kakak. Dari dilée uleue bagah weueh jinoe hom. Dilée uleue nyan bagah weueh. Ban jideungoe lagée nyan ipeugah Iblih, ikheun lé uleue, "Kon nyoe kon masalah seutia hana seutia, Iblih. Ho, nyoe masalah nyan aku bantu kau. Kan nyang keu seutia lé, seutia lé, nyoe kon masalah seutia ngon hana seutia nyoe. Nyang keu kah awaknyan teuka ka sujud ju bak Adam, teuka sujud lé Allah, hana teubiet ka dari dalam syeuruga awaknyan. Nyoe kah tungang kah, batak kah?" Iseuôt lé uleue. Iblis, uleue. Iseuôt lé Iblih, uleue. Memang ka takdir lôn uleue dalam azali Allah, lôn teubiet dari dalam syeuruga Allah. Adak lôn sujud bak Adam watée nyan, Allah punya cara lain agar saya keluar dari syeuruga Allah. Sujud nyan cuman sebagai sebab. Ilôn nyoe cit ka jatah teubiet dari dalam syeuruga, lagée nyoe takdir lôn. Dan uleue peureulée tateupeue, lôn ka lôn teurimong takdir lôn teubiet dari dalam syeuruga deungon lapang dada. Ka lôn teurimong, cuman nyoe lôn lakée bantu bak gata uleue, bantu lôn uleue peutamong, keuneuk kalon nyang teurakhir. Bantu uleue, please. Tolonglah ular, tolonglah. Tolonglah. Uleue makin weueh aju. Minta aku bantu kah, lôn na aku bantu kah. Kon hana kutem bantu kah? Ka hana kutem bantu, kon hana kutem bantu lé ka teubiet su. Kon hana kutem bantu kah? Hana kutu'oh. Haba uleue jimumat. Mat keu Iblih watée nyan di antara dua taring ular nyan. Imumat nan, itôb babah lé uleue. Inan keuh mulai uleue nyan mubisa. Dilée uleue hana bisa, masa icoh lam syeuruga. Na kan? Lam syeuruga soe icoh? Teupuek lé malaikat maut, gém. Bah hana beungéh-beungéh lam syeuruga. Lam syeuruga hana beungéh-beungéh, bang. Sifat amarah kita tak ada. Maka peue alat? Maka parang hana peureulée lam syeuruga. Beudé hana peureulée nyoe. Beudé donya peureulée nyoe, pat nyoe na beungéh-beungéh. Syeuruga hana beungéh-beungéh peue? Tameureubo tanoh, tanoh luwah, hana tuho mé. Tanoh nyoe sejauh mata memandang. I gob han jeuet cok ata nyoe, tanyoe pih han jeuet cok ata gob. Meunyoe dub nan luwah tanoh, luwah tanoh lam syeuruga takarat jak ata gob. Oh, meujahanam tanyoe. Ya kan? Dah. Tamong uleue, babah lam babah Iblih. Sab itamong uleue, atret u dalam. Ngon izin Allah, malaikat terkelabui nyang na di pintoe syeuruga. Lagée nyan ibu bapak itamong, yue jak intat lé Iblih diyueb bak khuldi. Idong Iblih yub bak khuldi. Keubeutulan, kon keubeutulan, memang nyoe kon keubeutulan. Ka geusetting lé Allah Taala. Watée nyan ibu bapak Nabi Adam teungoh JJS ngon Siti Hawa. Jalan-jalan sore. Man cit seupôt keujadian nyan. Sore Jumat. Sore Jumat. Sebab Nabi Adam tron keunoe u bumoe ngon Siti Hawa bertepatan ketika tenggelamnya matahari di seupôt Jumat. Malam Sabtu Nabi Adam keunoe u bumoe. Maka malam Sabtu geupeunan Sabtu pakon? Karena malam Sabtu nyan Nabi Adam teungeut. Makna Sabtu nyan tidur. Makna Sabtu istirahat. Maka malam Sabtu geupeunan keu Sabtu. Ma Minggu pakon Minggu, ma pat kuteupeue. Nyoe Sabtu ilée, Minggu teungoh tapiké ma. Bék lé tapeutanyong teungoh malam nyoe. Deungoe dah. Ayo. Nah, ya. Maka uroe Sabtu nyan ibu bapak, lagak peletakan batu pertama untuk peugöt rumoh. Teumpat nyang istirahat. Lagak jih. Uroe Sabtu peletakan batu pertama untuk tapeugöt rumoh, insya Allah jamé ramé raseuki tanyoe mudah, istirahat tanyoe nyaman. Bék buka keudè uroe Sabtu, istirahat sabe. I gob ka abéh lagot bak meja istirahat keunan. Makanya uroe Sabtu hana cocok bagi ureueng nyang jualan, nyang meudagang. Ya. Ma uroe peue jih teungku, bak kuteupeu na meudagang lôn. Nyoe bak dua-dua nyoe. Itu bak ayat nyang malam nyoe tapeugah. Peugah jih, hana kuteupeu, bak kupeugah. Mana kan? Peue na? Ha. Kon JJS Nabi Adam ngon Siti Hawa, itu nyoe baru-baru. JJS lah. Ketika JJS lagée nyan. Kalau Iblih lé Adam, teumanung keu Iblih, teumanung keu Iblih. Kheun lé Iblih. Oh, Iblis, Azazil, nyoe Adam. Gata nyoe, nyoe. Pakon teumanung that? Teungoh kuingat keu naseb gata, Adam. Padahai cit naseb jih. Adam diingat. Ma pakon lôn? Hana geubi pajoh boh khuldi kah ngon Siti Hawa, Adam, ah? Nyoe, tuboh larangan. Na geutukon, na geupeugah pakon hana geubi pajoh lé Allah. Ilôn hana peureulée pakon. Nyang peureulée lôn, lôn teupeue peue nyan larangan. Hana peureulée lôn keu alasan. Nyang lôn teupeue nyan larangan. Adam, geutam gata pajoh boh khuldi, Adam, itu karena makna khuldi itu kekal. Ipeugah lé Iblih bak Nabi Adam tujuan dipeudeungoe bak Siti Hawa. Sabab ureueng nyang paleng bagah teupeungaruh inong, trok jinoe. Bagah teupeungaruh inong. Makna khuldi itu kekal, Adam. Siapa yang makan khuldi itu, dia akan kekal di surga. Allah tak ingin engkau dan Hawa tinggal di surga ini kekal, Adam. Maka geutam pajoh nyan. Hana, kheun lé Adam. Siti Hawa watée kadang, oh, Bang Dam han. Kheun lé Nabi Adam, ka iem kah, nyoe masalah agam. Kau kutai inong. Lôn naseuhat, lôn peunaseuhat nyang beunar bagi gata, Adam. Demi Allah, Adam, meunyoe han tapatéh naseuhat lôn, meunyeusai gata singoh, Adam. Inoe keuh Siti Hawa geucok boh khuldi, langsung meuneulan. Rot lam pruet Siti Hawa, jeuet keu es kopel. Es kopel. Tahu es kopel? Darah haid. Maka inong na haid, haid inong dari boh khuldi. Teup Geuploh pakaian Siti Hawa keuneuk geupeuteubiet lé malaikat Jibril dalam syurga. Nabi Adam didorong rasa sayang dan cinta kepada Siti Hawa, tuwoe Nabi Adam itu buah larangan. Geucok lé Nabi Adam, geupajoh lé Nabi Adam watée nyan. Bak watée nyan geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Nyan Adam ka ipajoh cit." "Kiban cit, ya Allah?" "Mat takue Adam." Mat keu takue Adam. Meuleukek keu boh khuldi bak rukung Nabi Adam seulama 1 bulan. Jeuet keu aneuëk tok bak tanyoe. Maka tanyoe agam na aneuëk tok. Inong na aneuëk tok, ka abéh inguet. Na aneuëk tok. Ji rayeuk ureuëng, rayeuk aneuëk tok, ubit ureuëng, ubit aneuëk tok. Manoe hana mungken bée lôn, bée nyoe aneuëk tok. Nyek dah tanyoe. Untông geumat, meunyoe hana geumat takue Nabi Adam lé malaikat Jibril, agam-agam meu-eskopel. Oh ya Allah ya Karim. Meunyoe inong meu-eskopel, agam meu-eskopel, anco rumoh tangga. Allah geuteupeue, nyoe meunyoe agam na eskopel, hawa na eskopel, han berhasil rumah tangga di masa yang akan datang. Maka geuyue mat, geuyue peuteun sidroe. Ma meunyoe inong na, agam na, seulamat. Tanggai sa inong i. Ipiôh tanggai 15. Malam tanggai 16 itambong lé lakoe. Ipiôh tanggai 30. Sibuleuen mantong ék tasaba, bang. 2 buleuen mantong ék tateun. 3 buleuen ka ilap-lap sigoe-goe. Meunyoe ka 4 buleuen ka tateumeunak. Hai, takalon na. Oh, takheun mai na. Ka kawoe jok amak kah, ka kawoe amak kah, na jeulaih kah? Nyek-nyek dah kah? Padahai tanyoe hana jeulaih cit. Ha, ya? Dah. Turunlah Nabi Adam keunoe u donya, turunlah ketika itu Siti Hawa, turun Iblis ketika itu di Irak, kemudian di likot nyan turun geupeutron lé Allah Taala meurak. Meurak watée geupeutron lé Allah Taala geupeururoh mutiara nyang na bak tuboh meurak. Maka jih tinggai nyoe gambar mutiara nyang na bak bulée meurak. Dilée mutiara asli, geupeururoh mutiara nyan. Kemudian uleue geupeutron lé Allah keunoe u bumoe, teusuet mirah delima, teusuet mahkota, teusuet sayeuep, teusuet gaki, badan bulat uleue tron keunoe u bumoe. Watée trok keunoe u bumoe jigulé-gulé uleue watée nyan ibu bapak lam abée sarang dimoe. Lakée amphon bak Allah Taala. Mak, oh lagée nyan imoe uleue teungku, apa kuteupeue na lôn inan. Apa kon cit lagée nyan teungku mo, nyang jeuet lôn, jeuet awak nyoe pun. Mo di inoe kudeungoe lôn. Bék protes-protes dak deungoe malam, mo deungoe-deungoe dong lé. Teungoh imoe-moe i uleue gulé-gulé lam padang pasir nyan, trok Iblih. Jak saweue uleue. Jiôh idong takot icoh. Uleue. Kamu ulok-ulok dak uleue Iblih, ha? Uleue. Jinguk lé uleue lagée nyoe. Meunyoe batat lôn lagée nyoe dipeugah. Aku peugah, ya, kudén tulông kakak-kakak cit nyoe ka lagée nyoe, lôn lagée untung, nyoe ka lôn tayeueb hana gaki, hana baki kujak. Kheun lé Iblih watée nyan, uleue beuseulo, uleue beuseulo. Seulo nèk kah, hai kheun lé uleue. Ikah mangat. Inoe ka po, idéh ka piôh, idéh ka teubiet, inoe ka gadôh, idéh ka mangat kah. Nyoe lagée lôn gaki hana sayeuep, hana sapeue, hana paki kujak, hana teupeue kah. Cit tanoh kah. Kheun lé uleue Iblih watée nyan, "Ular, tenangkan pikiranmu, ular. Tarik napas dalam-dalam, lepaskan jalan hidung, peuseulo, peuteunang." Teunang uleue watée nyan, jipeutoe keu Iblih bak uleue. Dilamarlah ketika itu ular oleh Iblis. Geunyoe uleue. Di gata ka berhasil tabantu lôn, lôn pih kubantu gata. Han kupeudiyeu kah uleue. Lôn nyoe seutia uleue. Jinoe lôn lamar kah untuk jeuet keu inong lôn. Eh, ka tem? Ban jideungoe lé uleue dilamar keu inong, seungab uleue. Kira ibuet lamar, oh, brat jih lah. Lamar. Maka jih kan ibu bapak, istri pertama iblis di dunia adalah ular. Suami ular di dunia adalah iblis. Pertama, dudoe meukawen teuh jih. Ngon nyan jih. Peue ka tem meukawen ngon lôn uleue? Kheun lé Iblih. Seungab uleue. Hana teuka sapeue, terdiam seribu bahasa. Mempatung, membisu. Tanyong sigoe teuk lé Iblih. Uleue, ka tem meukawen ngon lôn? Barô iseuôt lé uleue. Dak hana kutem, hana kujak, oh. Berarti, oh. Meukawen keu watée nyan uleue ngon Iblih. Padit jilamé teungku, hana kutudub lôn hana inan. Lôn kupeugah bunoe kon. Lheueh meukawen uleue ngon Iblih, Lheueh meukawen nyan, Bu, lahé keuh boh uleue watée nyan peuet boh nyang berayahkan Iblih. Peuet boh. Icok keuh boh uleue nyoe lé Iblih disipreuk. Geuhnyan. Kheun lé Iblih bak uleue, "Dek Leu." "Ai inong jih." "Ada apa, Bang Blis?" "Ini telur abang ambil ya." "Mau dibawa ke mana, Bang?" "Mau abang siprak-siprak." Sipreuk-sipreuk. Sipreuk bahasa Indonesia apa? Peue? Angke? Beujeuet? Siprak? Tagob hai deungoe tak jitan. Mau abang siprak-siprak. Ya oke lah bang, terserah sama abang aja lah. Mau ke mana abang bawa telur-telur kita bang, anak-anak kita nantinya bang, terserah sama abang aja lah. Mau abang bawa ke mana, ke mana lah bang. Makasih dek Leu, sama-sama Bang Blis, lagée nyan. Dah, icok keuh boh uleue nyoe lé Iblih. Nyan aneuk-aneuk Iblih cit. Dipeuduek keuh di empat arah penjuru angin. Timur satu, di utara satu, di barat satu, dan di selatan satu. Di empat arah penjuru angin. Hana treb lé ipeuduek boh uleue nyoe, céh keuh boh uleue nyoe. Cis, céh, céh, cis. Céh. Diteubiet keuh dari boh uleue nyoe, ibu bapak, empat raja syaitan di empat arah penjuru angin. Ha, nyoe keuh nyoe nyang tukang kontrol bala tentara syaitan untuk ditipu daya tanyoe. Maka jih tanyoe kakak ibu tuan ban bandum hana luput daripada tipu daya syaitan dari empat arah penjuru angin. Kami akan goda manusia min baini aidihim. Kami datangi mereka lewat depan. Depan hana bisa. Wa min khalfihim, kami akan datang lewat belakang. Belakang tak bisa. Wa an aimanihim, kami akan datang lewat sisi kanan mereka. Kanan tertutup. Wa an syama'ilihim, kami akan datang lewat sisi kiri mereka. Geuhnyan. Oh. Itanyoe bék di luwa seumayang, lam seumayang diinanya tanyoe lé Iblih. Ci kalon. Di Paya Guci seumayang, até aleh ho-ho. Leumo le lagot nyang keu lam seumayang. Iblih iteupeue that keuadaan tanyoe, bang. Peue nyang peureulée nyan lam seumayang ipeudeuh. Ci kalon. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan latih kamoe lah. Jadeh jak kalau leumo nyoe kadang peue hana. Alhamdulillahirabbil alamin. Janji beungoh nyoe ka leuhô kadang trok lom. Maliki yaumiddin. Nyan lôn peuti ju leumo lhée blaih, meunyoe lakée 12,5 kutulak ju untuk. Nyoe duek ipeulaku tanyoe. Tapi hana masalah jih, kadang hana ijak, jinoe ijak teupon teuk. Tapi meunyoe hana icok jih, na ureuëng laén, ureuëng jih nyang telepon tu, bah keu bak jih nyoe tajuk. Ngai kan? Na nyang kadang-kadang gadôh ingat Fatihah ka habéh. Waladdallin. Ai, ka habéh Fatihah. Ah, trok tingkat nyan tanyoe. Meunyoe inong laén lah. Allahu Akbar. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan ka mulai. Nyoe lôn kuseumayang, kupeumanoe aneuk miet, kupeumanoe aneuk miet, kupeukeumas jih, kemudian baru kuintat bak beuet. Lheueh nyan teuk baru kucok ija lam uroe, kuadé siat, kemudian lheueh nyan kugosok, lheueh kugosok ija kuplah kayée, kemudian lheueh kuplah kayée, lheueh kumoh biun teuk, lheueh nyan teuk baru kugosok, ya, kemudian teuk kucok ija nyang nyoe kuadé keudeh, kemudian kuplah kayée dua ôn teuk, nyoe kayée ka trép that inan, dua timpok lé ujeuen, tingkeh-tingkeh lé ujeuen ka abéh brok kayée, hana jeulaih jih. Tayue bak ayah maté hai tem, geulanteue that buet ayah. Ka ayah inan. Ka ngon-ngon ayah keunoe lam seumayang. Katanya kepala nyoe. Abéh, abéh. Lam seumayang cok kalon. Maka inyoe keu ibu bapak nyoe, iblis tak membiarkan kita. Ka keu tak tahu apa, tahu apa. Oh, nyoe hana lé nyoe. Ka po teungoh 12 nyoe. Ka trok janji nyoe, ka trok dah nyoe. Nyoe ka seb. Tapi Nabi gohlom lahé. Jih leumo bunoe gohlom lam. Alamak cit. Tusu cit dulu. Nah, oh. Ka, kong ka trôn Nabi Adam keunoe u bumoe, mangat bagah pakon binatang jih bagah-bagah haba lé bunoe. Kong trôn keunoe u bumoe. Kemudian Siti Hawa trôn keunoe u bumoe. Kemudian lheueh nyan ibu bapak tuan ban bandum yo, kali ka trôn mandum. 40 thon Nabi Adam inoe i bumoe, meudeuk di Nabi Adam. Nabi Adam hana deuk 40 thon. Pakon? Na makanan syurga. Sebab makanan syurga nyan ibu bapak, meunyoe lheueh tapajoh 40 thon, thon di donya hana deuk tanyoe. Meunyoe na ipeubloe nyan jinoe, mangat that. Tabloe ju nyan, 40 thon ukeue baru teuingat keu eumpeuen lom. Mangat that. Nabi Adam lewat 40 thon meudeuk deuk, Nabi Adam hana geuteupeue nyan deuk. Sebab jih hantom deuk Nabi Adam. Ka peudeh, peue put Nabi Adam, ka peudeh, peudeh até, peue put. Nyoe pakon nangka nyoe hantom ka 40 thôn inoe hana. Nyoe pakon, peue na buet? Pakon? Akhé turun malaikat Jibril. Geumengadu Nabi Adam bak Jibril. "Jibril, iputa pruet lôn Jibril." "Oh, nyan deuk." Jibril geuteupeue ju, "Nyan deuk Adam." Kheun lé Adam, "Deuk itu apa Jibril?" "Deuk itu lapar Adam." Lapar nyang keu deuk. Man deuk lapar apa nyang keu nyang kata-kata? Jadi kiban solusi jih Jibril, "Pajoh Adam." "Peue lôn pajoh?" "Ruti." "Hana ruti, pula Adam." Wah. Nabi Adam gohlom-gohlom geupajoh sipeue-peue donya nyoe, pat pula ilée. Meukarat Nabi tanyoe, nek tanyoe. Pula ilée barô pajoh. Tanyoe mutang ilée barô pajoh. Man Nabi Adam pat geulakée mutang cit geuh nyan phon inoe donya. Kan? Makanya perbuatan tani itu lebih baik daripada segala-galanya. Pakon? Perbuatan pertama ureuëng ditani di donya nyoe tani. Nabi Adam phon meutani. Pakon hana geumeukat teungku soe bloe? Nyoe geumeukat boh apel soe bloe? Cit gobnyan manusia. Bak mawah dari ulôn. Dah ya? Ka. Sot, sot. Tadi ka. Mahana bibit Jibril peue lôn pula. Oh, bèk lé Jibril, bèk lé dah, bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Malaikat Jibril u syeuruga geupeutrôn bibit gandom. Ha, nyoe bibit Adam. Kiban cara lôn pula Jibril? Tabu. Kiban cara lôn tabu nyoe tanoh kreueh that mantong, kiban nyoe? Meu-u, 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 meu-u. Dengan apa saya u Jibril? Ngon peue lôn meu-u? Apa inoe? Geuék keu malaikat Jibril u syeuruga geupeutrôn dua boh leumo. Leumo putéh saboh, leumo mirah saboh. Nyan keu nyan dasar leumo lam donya. Maka bak tanyoe jinoe na leumo putéh, na leumo, ma leumo itam, itam aléh pané ma iteubiet nyan. Nyan laén na. Nyan hana lam kamus leumo ah. Nyan kata lôn leumo negro kadang ah. Kadang. Ha, doa nyoe. Nah, pokoknya dasar leumo dua ilée. Mirah, putéh. Leumo Nabi Adam bang kon bé leumo tanyoe. Rayeuk. Sebab Nabi Adam itu besar. Pertama kali Allah menurunkan Nabi Adam, awan nyan bisa geumat lé Nabi Adam. Awan nyan bisa geumat, dub na rayeuk Adam. Meunyoe bé na Nabi Adam, kon hana mungkin geupeutrôn bé leumo tanyoe. Kiban geumeu-u. Meulagée aneuk miet-miet moto adik ngeng, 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 ya. Keupeue leumo? Logika nyan lagée nyan jih. Oke, ya. Leumo Nabi Adam rayeuk jih. Maka jih ureuëng tuha-tuha tanyoe peugah, nyang gunong-gunong nyang takalon ibu bapak, nyoe gunong-gunong Tante, gunong-gunong, nyan bekas tanoh cak Nabi Adam. Meunyoe ubé nan tanoh cak, bé toh keu leumo. Bék bayang pungo tanyoe. Nyan ureuëng tuha kheun, kon ikheun lam kitab. Berarti luwah geumeu-u Nabi Adam, trok u Tante keunoe. Lagée nyan ju ilée. Ata mangat bagah seuleusai buet tanyoe. Dah. Teungoh geumeu-u Nabi Adam ngon leumo mirah, idong leumo, hai tem jak lé. Aléh putôh dalam kipah, aléh peue. Pokoknya tem jak lé. Kheun lé Nabi Adam watée nyan. Leumo ka jak aju. Ikheun lé leumo, "Aék lôn." Leumo marit basa Nabi Adam. Ka jak laju, "Ha, ék lôn," kheun lé leumo. Su'uem dak uroe ka jak aju. Kon ka kupeugah, "Ha, ék lôn." Geucok ranting lé Nabi Adam. Ranting Nabi Adam bebe bak simantok nyoe. Ma bé na Nabi Adam. Maka hana mungkin bé ranting nyoe kiban geumat. Jadi kan meunurutnya, cok ranting binyi geuseupot watée nyan bak leumo nyang blah wie, blah neuen. Watée keunong sinut nyan, teupet mata leumo ipeuteun peudeh. Oh mak, anco that kau keunong nyoe. Két that kau, ya Allah. Tapi hana ijak, leumo batat dak seupot that hana ijak. Binatang nyang paleng tungang nyan keuh leumo. Maka ureuëng meunyoe ka ikheun kah lagée leumo batat, hana lé batat di ateueh nyan. Leumo batat. Leumo meunyoe idong ateueh jalan taklakson na minah. Ha? Ipike kon ya, hai pike na. Ada. Geuseupot Nabi Adam, pinyé, puak itu Nabi Adam, pinyé geuseupot. Ka hék that geuseupot lé Nabi Adam, ka peudeh that leumo, hai itu lé, meujibalek teuk keu leumo. Dibalek keu leumo teuh Nabi Adam keuneuk tueng balah. Keuneuk tueng balah. Nabi Adam watée nyan ban jibalek leumo, i tangah leumo, meusitapak han geugeusé. Bék geuplueng, geugeusé han. Itanyoe bang umpama teungoh tameu-u ngon leumo, jibalek keu leumo, tadong. Putôh ateueh taplueng. Tapi Nabi Adam han, ban jitangah leumo bak Nabi Adam, geukheun Nabi Adam, "Peugah kalon!" Meutukui leumo saran, tukui keu leumo, peudeh dam, peudeh dam. Sakét dak? Sakét dak dam, pakon mata poh lôn Adam. Batak kah, tungang kah, kuyue gét-gét na kajak, nyang kupoh kah. Ban jideungoe lé leumo nyan alasan Nabi Adam, meujitangah leumo balek Nabi Adam. Adam, peue kareuna hana tatem, hana kutem jak ateueh kayu bunoe, kayu bunoe Adam nyang kareuna nyan tapoh lôn? Ma peue cit? Peue kareuna hana kudeungoe narit gata Adam gon nyan tapoh lôn? Ma peue cit? Adam, kheun lé leumo. Maha lembut dan maha penyayangnya Allah Adam. Dubnan gata Adam han tapatéh peurintah. Kai ceuramah ma leumo na. Nabi teungoh-teungoh meu-ui ceuramah leumo. Dubnan gata han tapatéh peurintah Allah Adam. Geuyue hana geubi pajoh boh khuldi nyan tapajoh ngon Siti Hawa, sampai Allah beungéh keu gata, geupeutrôn gata keunoe u bumoe, dubnan beungéh Tuhan keu gata, na geupoh gata lé Allah Adam? Meutukui Nabi Adam terdiam seribu bahasa tak menjawab apa-apa. Memang hana geupoh. Hana geupoh. Meugeumor Nabi Adam, nyoe dub leumoh até Nabi Adam ah. Mupake ngon leumo gobnyan mo. Itanyoe meunyoe mupake ngon leumo, sinso ateueh ureueng leumo dabri. Ya kan? Keuneuk bet. Teungoh geumoe-moe Nabi Adam, meususah di leumo. Nyoe nyang ka gura buet. Ilôn geupeutron keunoe lé Allah Taala, yue bantu Adam trok keunoe kupeumoe, beungéh Allah habéh lôn. Ah, nyoe kon. Ipeutoe keu leumo bak Adam jak pakat nego-nego. Ka jeuet dama. Muayang noe na ôk ulôn keunoe. Jak meu-u lôn jak. Mangat bagah lé jak meu-u jinoe jak. Mangat bagah. Nabi Adam hana geutem lé. Geumeulakée bak Allah, Nabi Adam geumeudoa bak Allah watée nyan ibu bapak. Karena malu, geumeungadée bak Allah, geumeungadu bak Allah Taala. Meunyoe lagée nyoe lam keuadaan malée sabe, ya Allah, paki untông naseb aneuk cucoe lôn di masa yang akan datang, ya Allah. Trok bak binatang ikheun keu lôn, ya Allah. Inan keuh geudeungoe peungaduan geukheun bak malaikat Jibril. "Jibril, na lôn tuan, ya Allah." "Turun ke bumi, Jibril." "Gét, ya Allah." Bina binatang lam bumoe gusuk mandum babah hai. Bék na lé binatang nyang jeuet peugah haba malée Adam dan keturunan Adam di masa yang akan datang. "Gét, ya Allah." Turun malaikat Jibril. Wup, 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 tatu. Cepat. Kon lagée pario nyoe ibatom ilée. Wup, tatu. Bak sampéng leumo mirah. Leumo bai kalon malaikat Jibril, meuasé ulée leumo. Abéh, hana lé. Lagée nyan leumo nak seumarit ngon malaikat Jibril, apup, gadôh su leumo. Tinggai keuh haba leumo, su leumo, bok. Laén nyan lé. Bok. Keubeue tinggai a. Ya kan? Manok cicém lagée nyan cit. Tapi nyang that-that keunong gusuk watée nyan meunyoe rasa bak lôn, nyoe rasa bak lôn, hana ikheun lam kitab, bu. Rasa bak lôn. Nyang that-that keunong gusuk watée nyan iték lati tu, nyoe. Iték lati tu, ri. Iték lati nyan kon-kon marit dah hana carông lé. Su-su hana iteubiet lé. Lôn rasa lôn trok bak takue nyan keunong gusuk, kadang. Kadang nyan kadang. Tu'oh tanyoe. Ci kalau iték lati watée mupake sabe-sabe jih, na iteubiet su. Ijih nyang mupake tanyoe nyang jra takalon. Ha kan? Nyang rasa lôn trok keunoe keunong gusuk ah. Nyan meunyoe na iték lati nan, meunyoe hana, ka hana berarti peue teuma. Na ikheun lam kitab lôn kheun. Awaknyan patéh-patéh han bak bék deh. Nyan sabe tadi. Ka lheueh nyan keu ibu bapak binatang tak bisa lagi berbicara. Kapan binatang bisa lagi berbicara? Di malam Nabi berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Leumo imarit ngon unta, unta imarit ngon leumo watée nyan. Dibite bahwa nai di Nabi Muhammad sudah berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Oh ya Allah ya Karim, luar biasa. Sampai siang harinya, di 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, inoe keuh Allah menzahirkan seorang penghulu alam, seorang manusia yang begitu sayang kepada umatnya, seorang hamba yang begitu taat kepada Tuhannya, seorang suami yang sayang kepada istrinya, dan seorang ayah yang sayang kepada anak-anaknya. Lembut hatinya, kuat iman dan keyakinannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ketika hampir masuk waktu subuh, inan keuh zahir baginda Rasulullah. Tubuh Aminah dibalut dengan cahaya. Ketika tubuh Aminah dibalut dengan cahaya, ibu bapak, meunan gadôh cahaya dari tubuh Aminah. Mulai dari sinan keuh Aminah geukalon di sampéng geuh nyan, ibu bapak, aneuk geuh nyan ka lahé dalam keadaan bersujud, bersujud. Lam riwayat laén geupeugah, Nabi tanyoe lahé dalam keadaan meugom, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi tanyoe ka lahé, ibu bapak, biôh-biôh sapeue lôn tuan peugah, 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit, tupéh até, nyoe lôn lakée meuáh, beurét that meuáh. Ka ibu bapak peumeuáh? Ha, tameudoa biôh nyang tawoe jua na peue takarat lé. Teungoh malam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.